Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин Тӑван радиовӗ ҫӗнӗ сезон пуҫларӗ. 103 FM хумсем ҫинче ҫулталӑк ӗнтӗ Ирхи салам кӑларӑм эфира тухать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кунти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Ӑшӑ сӑмах ҫемҫе кукӑльтен лайӑх теҫҫӗ халӑхра. Ире мӗнле кӗтсе илетӗн, кун ҫапла иртет. Ирхи салам хаваслӑ кӑмӑлпа вӑранма пулӑшать. Малтан кӑларӑм 2 сехет пынӑ пулсан, халӗ вӑл 3 сехет пырать. 7 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен. Ҫӗнӗлӗхсем нумай. Хӑнасем, вӑйӑсем, рубрикӑсем, парнесем. Кашни кӑларӑмӑн хӑйӗн теми пур. Ольга Элиме ҫак передачӑна ҫулталӑк ертсе пырать. Ирхине ирех тӑма хӑш чухне питӗ йывӑр пулса тухать. Хӑш чухне 4 сехетре тӑратӑн, хӑш чухне 5 сехетре тӑратӑн. Ну, хӑҫан мӗнле вӑл кӑмӑл-туйӑмран килет. Паллах, ҫакӑнта студие кӗрсессӗн ӑнланса илетӗн, эсӗ радиоитлекенсем патне хаваслӑ кӑмӑл ҫитеретӗн. Ҫавӑнпа та сан ҫинче питӗ пысӑк яваплӑх. Передачӑн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Саша малтанах кунта хӑна пулса килнӗ, халӗ вара ӑна ертсе те пырать. Вӑйсем ирттерме ӑста вӑл. Сӑмах вӑчӑри вӑйӑ пур. Эпир радиоитлекенсене 30 ҫеккунт паратпӑр. Ҫав 30 ҫеккунтра пӗр саспалли паратпӑр та, тӗслӗхрен, А саспалли. А саспаллипе нумай сӑмах тупмалла. Алӑк, апӑрша, анчӑк. Енчен те, калӑпӑр, радиоитлекен 10 сӑмах каларӗ, кайран вӑл мана саспалли парать, радиоитлекен. Эп 40 сӑмах калама пултаратӑп. Е вӑл ҫӗнтерет, е эп ҫӗнтереп. Е парне ӑна ҫакланать, е парне мана ҫакланать. Парнисем те радио итлекенсен кӑмӑлне уҫаканнисем ҫеҫ мар, вӗсен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшаканнисем. Илем салонне каймалли сертификатран пуҫласа уяв концертне каймалли билетсем таранах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.